keda ma veel tean? Kõige parem, mida ma olen näinud, oli Maardul. Maardul oli mingi peajalne kaheksajalg. See oli nagu väga naljakas. Aa, jah, ma näinud Instagramis ka nagu... See oli nagu hea. Jah, nagu kartuunis, jah. Mina olin Ilja ja olin Narva Transi fan. Moi klub, moi kored. Tere! Minu nimi on Papa ja olen Flora Ultra. Üks, kaks, kolm. Hakka pihta, sa oled kaugelt tulnud. Ma annan alla. Okei. Okay. Ja kaugel kaidi mehed hakkavad pihta. Esimene küsimus. Millisel klubil on kõige ilusem vab? Omalatele küsimusel on üks vastus. Meil. Siin ei saa nagu... Siin ei saa kui... Kus juures, mul see vana meeldib rohkem. See uus, mille see näitle tegi, ei ole enam nii hea. Vana on see õige. Mul on natukene sama moodi meie webiga ka. Mulle meeldib vana ka. Aga, sellepärast, jah. Mul on ka vana webiga särk seljas. Jah, aga me elame sel aastal ja on vaja uuendada ja nii edasi. Ja siis... Kõik ei pea uuendama alati. Kõik, jah. Oh, see on hea küsimus. Mitu premium liiga maskotti oskad nimetada? No meil ei ole. Okei. Okay. Peab olema Transformer, aga seda ei ole. Ma tean Levadia maskot. See on mingi tiiger. Või ma ei tea. Mulle meeldib Saarema maskot. See viking. Yeah. Kui ma olin enda mängul märtsil ja ta oli väga, väga lahe. No siis kaks. Oh, nime Kalju on maskot ka, aga ma ei tea. Tema Roosa rott vist on. Yeah. Siit. Meil ei tea või? Meie ma ei tea. Te ei näinud. Meil on koer. Koer? Jah, pennu. Aga ei haugu, pole veel õppinud. Okay. Mitu aastat ma kogu aeg õpetan, veel ei haugu. Okay. Aga siis Paidel näiteks on Balti-Saksa rõhujatest rüütel. Ma ei tea miks. Noh, neil on see kindluseks ole ka Balti-Saksa rõhuja. Tammekal on minu arust tõru. Lõpmatas, et nagu hakkaks kasvama, aga siia ma ei suuda kasvada. Keda ma veel tean? Kõige parem, mida ma olen näinud, oli Maardul. Maardul oli mingi peajalne kaheksajalg. See oli nagu väga naljakas. Aa, jah, ma näinud Instagramis ka nagu... See oli nagu hea. Jah, nagu kartuunis, jah. Ma rohkem ei tea. Kaleviga on üldse see probleem, meil vahepeal käib see mingi sponsori karu seal ringi, aga need ultrad või need ei tõhe ultrad öelda, fännid on ise kotkad, et siis on võibolla tiibadega karu neil, ma ei tea täpselt. Mida teha, et mängul oleks palju külastajaid? Oh, see on ma lemmik küsimus. See on väga hea. Alustame taristust. Siin 10 vooruga 50 mängu, eks ole, Premium liigas. Selles 27 on peetud Sportland Arenal. Me oleme heaolu ja tarvimisühiskonnas, me peaksime nagu midagi ette võtma, et alustame nagu sellest taristust. Üks samm on tehtud, nüüd on nagu kella ühes, et mängud on ära kadunud. Et me oleme mänguajad nagu paika saanud, aga nüüd me peame ikkagi midagi selle taristuga ka publiku peale mõtlema, et kui nüüd nagu jalgpalliliit võiks ka nagu ette näidata, kuidas nagu hea oleks ja siis saaks teiselt nagu eeskuju võtta, et sel publikul tarvimisühiskonnas peab olema mugav ja mõnus olla. Ja siis ma lisan ainult, et on vaja küsida, mis Pärnu tegelevad, et nendel on hea publika iga kord. Nendel on väga head numbrid. Ja siis mis nad teevad, see töötab. Kes on sinu tiimi parim mängija? Kes on minu siimi parim mängija? Praegu? Praegu mitte keegi. Pärast Levadia kust 0 mitte keegi. Aga tavaliselt ma vastaksin, et Ryan Lindsay. Ta meeldib mulle väga, väga palju. Suure pärane kaitsja. Tal on, kuidas see on, jahoki, jah? Ta mängis jahoki Kanadas. Ja siis tal on nagu see jalgadega, ta on väga, kuidas see on eesti keeles, ma ei tea, aga nagu koer. Okay. Ta on nagu koer, ta võtab iga pall ja praegu tal on vigastus. Okay. Ja ma näen, see on erinev.
kaitseliin ilma teemata. Mis teeb sinu klubi eriliseks? Mis teeb minu klubi eriliseks? Meie klubi on, nagu Narva Transi muide, kaks klubi, kes on alguses saadik olnud. Yeah. Alustame sellest, ainuks on kaks, kõige kauem vastu pidama. Teiseks on see, et meil on Eesti klubi. Mm-hmm. Meil mängivad ainult kodanikud. Mm-hmm. Ja meil ei ole legionäre. Meil on kõige paremad ultrad. No, see on väga ekre natukene. Ja. Ei, see on nagu meil on kõige paremad ultrad. Meil on, me oleme nagu... Viies sektor? Jah. Ma teen seda. Viies sektor on... Nad tegi see auktsiooni, jah? Jah. Väga hea asja. Tegime, jah. Ja klubi on nagu... Klubil on juba nagu oma traditsioonid ja oma süsteem ja no, järjepidevus nagu. No. Ma saan ütelda Flori jaoks, et see on väga eriline klubi. Et kui me mängime Floraga, see tundub nagu see on suur mäng iga kord. Kes jalgpalliklubidest on sinu unistuste vastane? Miks? Vastane? Vastane. Mm-hmm. Tadiilik nagu. Mm-hmm. Unistuse, no Leicester City natukene, et ma olen ka Leicester City fan, ma käinud ülikoolis Leicester City's, kui see toimus, kui nad võitsid. Ja... Aga Leicester on tõesti reaalne ju saada teil. Jah, ei. Siis kui te saate Euroopasse, Euroopas jõuate kuhugile, siis on Leicester on teil võimalik. Siis King Power Stadium, jah, aga jah, et... Ma arvasin seda tiimi ka, et ma oli küla mängades ka Newcastle, Crystal Palace ja nii edasi sellel pojail, kui nad võtsid seda kõik ja kui see toimus, kogu linn oli purjus üks nädal vähemalt ja siis see oleks minu. Okay. Kes on kõige ägidam kogukonna juht? Katrin. Kas see on teie? Jah. Ja. Okay. Katrin, siin ei ole mitte kaate küsimuski. Katriniga siin ei ole. Teie oma, see poiss, kes seal oli, mis ta nimi nüüd oli, Narvas ennem, paar aastat tagasi. Siis, kui see kogukondade projekt pihta hakkas, mulle tuli meelde. See oli ka väga okei. Okei. No jah. Ta, mm-hmm. No, kes seal ennem oli. Ja, ta see oli okei, aga Katrin oli parem. Katrin on kõige parem, Katrin on kõige parem. Siin ei ole kahtluski. Okei, okay, no mulle tundub, et nii, et kui sa olid nii. Ei, ta saab asju ajada, ta nagu, noh, ma arvan, et paljuski ütlevad seda. Mm-hmm. Ja ta näeb nagu väga palju vaeva ka, ma näen kõrvalt seda. Mm-hmm.